الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. الحمد لله حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربي لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. صلاة الله وسلامه على سيدنا محمد. يا رسول الله صلى الله عليك وسلم وجزاك الله عنا كل خير ما جزى الله نبيا عن امته. اللهم ربنا صل على سيدنا محمد ما هو اهل له. اللهم صل عليه ما ذكره الذاكرون وغفل عن ذكره الغافلون. وارض اللهم عن ساداتنا الخلفاء ابي بكر وعمر وعثمان وعلي والعشره المبشرين والصحابه اجمعين وازواج النبي امهاتنا امهات المسلمين. اوصيكم معاشر الاخوه وصيتا گو خدا عز وجل امري مكريا قلي برا نفسا خودكم والوجه. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله. يا اهل ايمان خوفا خودي تعالى تقوى ويناك بيك انينا امر نهي ويناك بجيبنا وقولوا قولا سديدا. هيا واج اخفتني وبيفي وهبه. براين عزيز امتا قبلته. خدي تعالى القرآن الكريم دت وفي أموالهم حق معلوم للسائل والمحروم. دمالي وادا حق فقيرة هيا ودمالي وادا حق إنسان قد خوازي هيا. أف مالي با إنسان مال نمالي ويا. إنسان هما تيدا وكيلك أف مالها وك خدي مال أمر كريا تصرفاوي بي كريا في مالها بدي. أف مال مالي خدايا. مال مالي خدايا وملك ملك ملكي خدايا. إنسان عبدك عبدي خدايا. أف مالي هان إنسان قركا زكاة خو صدقة خوشي درخي. خطبة ما إيرو السر درجه صدقية خيراوينا. وحكمه صدقة قليبرا دريكي مظنش دريه خيرا. دريكي مظنش دريه خيرا. تبخوازي چندي إنسان پوشماند به دماغو دمري گهدار کا في آيات دها سورة منافقون. وأنفقوا مما رزقناكم. أف خدي تعالى فرمان دكي بيجي بدن وكمداي و رزق خوا. أنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت. بريق مرن سر هنا جود بي فيقول ربي وبيجي خداي من لولا أخرتني إلى أجل قريب. خزيت زهشتبانا حياة دمهي كديدة يا ربي. ويشبكي قالوا تفقر يا جامير تفقر تشبكي فالصدقة. أزي فقرم صدقاش خورا بده. أزي فقرم خيرا بكم بمنت. أزي فقرم مالي خو حلال بكم. أزي فقرم مالي خو تميز بكم. أزي فقرم بميسانك باك وباش أكو من الصالحين. چما تبريت نباك وباش بوي. چما تبريت مالي خو تندا. قالي برا دناف إيرو ملتي ما إيرو فام كرنا خير در رمضان ديا. خير ند رمضان ديا. أو چي إنسان أقو خود تعالى ناس نك إلى در رمضان ده. إنسان قرك نرمضاني به. إنسان قرك خداي به. بشتي رمضان شو جامي نما. بشتي رمضان شو ميجا صبه نما. بشتي رمضان شو ميجا جماعتي نما. بشتي رمضان شو دانا خيرا وذكرنا دري خيرا نما. أف إيرو أف فكري قلق إنسان يا. أف فكري هان بواره هيا. رمضان خلاص من فقرنا إنسان بري. قالك إنسان مسلمان مالي خو إيرو خودي دركذي بري قو صبا أولادي ويلنجي خليخن شيشو بيش لي بخن. از قالك إيرو ناس كم دناف مدهنا زكاة خو نادن. ناف مدهنا زكاة خو نادن. زكاة خو بدن ديني تهابي زكاة خو بدا. تبمري أف مالي هان پیغمبر گوتیا ویلتا ببی معر و خلتا بپیچه و خزرکی قرکاتا. Jev dixê û bêjî, Xwelî li ser, ez im malê te, ez im malê te, ez im defîn û kenzê te hilandî. Kerem ke wê te bixwe. Ez dayîm bêjim, eziyet li te ye û kêf û lizet li zarokê te ye. Te mal da hevdû, vêce filan û elan û peytera û vêce şêş û bêş lêxin û tu jî di mezela de tê dara bixwê, tê zincîra bixwê. Pêxember aleyhi selatu weselam wek hedîsa Tirmizî ji Ebî Kebşetel Enmarî goz hatim da pêx û pêxember gotiye aleyhi selatu weselam Thelathun uqsimu aleyhinna ez sond dixwim ji bo sê tişta uqsimu aleyhinna ji bo wa ez sond dixwim pêxember gotiye Wa innî uhaddîthukum bi hedîthin fehfezûhû. Ez ê ji we re hedîsekê jî bêjim pêxember gotiye, vê hedîse ha ji bîr nekin. Ew çi ne te sund xwariye bi wan ya Resûlallah ji bo yî wan? Gotiye, Ma zulime ebdun mezleme feseber illa zadehu'llahu izza. Însanê ku zulm û zordestî lê were kirin, ev însanê sebra Xwedê Teala bikişîne û hewalê Xwedê Teala bike, Xwedî Teala bijî ezî wî nakî heqî bistênim. Ya duwa pêxember got sund xwariye wê çê bê? Gotiye wema fetehe ebdun babe mes'eleh Însanê ku parsek bê distê xwe vekê îlla Xwedî Teala derîkî feqîriyê û hejariyê û bilengaziyê jê re vekê. Gelî bira! Ê feqîr ne gol camiya bigêrê, ê feqîr her li malê xwe ne dernakevin. Ê feqîr, Pêxember gotiye aleyhi selatu we selam, Leysel feqîru men terudduhul luqmetu wel luqmetan we temretu we temretan. Ne însanê feqîr ew e û bi werê mala te gepek tinan bidiyê yan tu xurmekê te bidiyê. Gotiye feqîr di mala xwe de jî der jî nakeve. Ev ê feqîr, ev ê mihtac ê ku qîmîş nake heyayê perda heyayê ser rûyê xwe rake. Mêwer neyasiye ku pêxember ji bo yê sund xwariye. Gotiye wema neqasa wema nequsa malun min sedeqa. Gotiye mal ti carî bi dana sedeqê kêm nabe. Lê lakin şeytan bêjê kêm bê. Şeytan bêjê ti xêra bike wê malê te herê. Ti zikatê bidê tê feqîr bê. Weşşeytanu yeidukumul feqr. Qur'ana Kerîm de hatiye. Gotiye tu bidê tê feqîr bê. Remezan hat, fitrê xwe dirxim, kefarê xwe dirxim xilas. Ez ê vêca qasa xwe ya pera girim heta saleke dî. Xwedê Teala Ezze we Cel evî însanî ha Xwedê Teala nas nekiriye ye. Evî Xwedê Teala hê nas nekiriye. Evî Xwedê Teala mihebeta xwe neavêtiye dilê wî nake. Ew çi însan e ku di Remezanê distî vekirî bê û piştî Remezanê girtî bê? Hedîsa Buxarî û Muslim ji Ebdullahê kurê Ebas pismamê Resûlê Xweda eleyhisselatu wesselam bê Kânen nebî ecwedun nâsî keffa Pêxember ji alemê gişa destvekîrtir bû, xêrtir bû, xêrxwaz bû. Bêje bi taybetî dema ku Cibrîlê Emîn meha Remezanê dihat û pêrê Quran dixwend. Wî di pêxember distî nake her du ji xêra re vekirî bûn. Îmamê Enes radiyallahu anhu dibêje wellahî yekî ji pêxember çi xwastiye pêxember negotiye tune ye. Ku rokek hat ku ya Resûlallah ku ji eşîreke erebe hat kafir e hatiye pêxember diceribîne ya Resûlallah hinek mal bidem. Pêxember got hera filan newalê di navbeyna tu çiya da kerîk pez haya 500 a 600 a Xwedê zanê çûwe ew pez tevl û şivanê pêxember ji xwe re biriya. Hat nav eşîra xwe got xwelî serno îmanê bi Muhemmedî bînin Muhemmed li qiralixê nagerê Muhemmed serokatiyê nagerê Muhemmed pêxember a fe innî eşhedû en la îlahe îllallah got ez îmanê bi Muhemmed bînim eleyhîsselatu wesselam. Roja Xeyberê, roja Xeyberê eleyhîsselatu wesselam hatiye hinek feqîr xwe li pêxember girtina eleyhîsselatu wesselam. Ebakî halo, ebak ser milê pêxember a. Got feqîre hatin got ya Resûlallah hinek malê xenîmê bide me qurban. Em feqîr in. Pêxember bi tiştê birîka xwe didaye we heta ku ebayê pêxember birine. Pêxember pişta xwe da darê û li wan nerî û keniya. Got, Ebakê min ji bir mênin. Wellahî ma re'eytu Muhammed kezzaben wela bexîlen wela cebanen. Welleh Muhammed ne cimrî ye. Muhammed distî negirtiye. Muhammed ne tirsonek e. Muhammed ne însanekî nankor e. Wellahî got malê Muhammed ben berî va dara hebana Muhammedê bidê we. Subhanallah. Çi exlaqê pêxember xweş e, çiqa comerd e, çiqa destvekirî ye aleyhisselatu wesselam. Îbn Ebî Ce'd, Îbn Ebî Ce'd ji ulema a, bêjê sedeqek heftê belayî ser malê xwediyê malê dirakê. Subhanallah, heftê belayî. Heftê belayî dirakê ser xwediyê malê û malê. Allahu Teala Ezze we Cel çi xêrayî mezin kiriya. Îmamê Şe'bî, Îmamê Şe'bî bêjê însanê zikata xwe bidê yan sedeqa xwe bidê eger nerînek li balê nebê ev nerîne ha ino ez mihtacim xêra vê sedeqa ha bêhtir ji vî feqîrê han ji vê xêra ha got sedeqayî qebûl nabê. Dema te xêre kir tu bê mala te ava Te hişt ku xêrek ji min re were. Bê çawa kêfayê feqîr hat, gerek kêfa te jî bê. Ebdullahê ibn Mesûd ji sehabiyê Pêxember aleyhisselatu weselam vê gotina bi şewat û xweş û şîrîn dibêje, Îza eredta min kenzika en la ye'kulehu's-sûs we la yesruqhu'l-lusûs. Tu bixwazî malê te spî, minminîk, boce, kêzik nexwin û diz û xirsiz û destdirêj destê xwe neavêjin malê te, got malê xwe têxe riya Xwedê Teala. Îmamê Buxarî û Muslîm ji hedîsa Ebdullah ibn Şixîr got ez hatim ba pêxember, got pêxember Quranê dixwînê. Elhakumut-tekasur heta zurtumul meqabir. Mana wê Îbnu Kesîr bêjê ma hûn meşgûl bûn bi malê dinyayê, hûn meşgûl bûn bi zêv û zîrê dinyayê, hûn meşgûl bûn bi cahê milkê dinyayê heta hûn ketine mezela. Tefsîra wê got Pêxember eleyhisselatu weselam Qur'ana xwe danî û got, Yeqûlu ibnu Adem malî malî malî. Wek îro, bê malê min, malê min, ne tu û ne malê te nehêjaye haşa, zerrekê, zerrekê, ev malê han got qîmîş nake tu jê bixwe. Tu qîmîş nake tu xêrekê pê bike. Tu qîmîş nake tu derîkî ji deriyê xêrê tu veke ji xwe re. Tu li xwe qîmîş nake tu bixe benqa rehmanî de, benqa nûranî de, benqa ku milayket li ser milê te nawanakê dinivîsin yek bi yek. Malî, malî, û bêjê malê min, malê min. Pêxember birsiva wî jî da, Erê malê te çi ye? Wa hel maluka illa ma akelte fe efneyt. Îro çiqas însan di gora, di gora de hene, di mezala de hene, weke me sinf û çeşît û rengê rengê xwarinê dixwarin. Sinf û çeşîtê çek û lîbas û beral xwe dikirin. Telîfonê bi hat raştinê. Ka îro halê wa bû çê, em jî têkevine wê qûnaxa han da, em jî têkevin wê ber gorna ha da. Ew tiştê gote xwar çû bi erdê ve, Wa hel maluke illa ma lebeyste fe efleyt, fe ebleyt. Malê te, te kire gumlek yan pantalonek. Te li xwe kir û qetiya û te avêt. Ma çi ya Resûlallah? Maluke ma teseddaqte fe emdeyt. Malê te ê rast tu bidê û ji te re ma. Aleyhisselatu wesselam kane ecwedun-nas. Ji alemê gişa bi xêrtir bû. Kîtaba Ruhul Beyan ya Şêx Îsmaîl El-Brosoyî ku Xwedê Teala e'lema û zane ye û gote Cibrîlê Emîn di nav milayketa ya Cibrîlê Xwedan merteba mezin ji nav melayketa. Got xêra Xwedanê qedrê mezin. Got agezê te bişên me erdê tê çi îbadetê ji me re bike ya Cibrîl? Got ya Rabbî ez ê sê tişta ji te re bikim. Got ya yekemîn got ez ê sitara li însanê gunehkar bikim. Îro hinek însan cem me hene ne heya bi war maye, ne rûmet maye, ne hişmet maye, ne edeb maye. Wellahî devê we wek kêrê ye îyazû billah. Kes ji zimanê we xilas nabe. Kêmanîkê li ba te bînin û wê wê saetê li Tirkî timamî bela kin welatê cîhanê bela kin. Gotî ez ê sitarê li wa kim ya Rebbî got ya duwa got zê însanê mihtacê avê bê tîbê zê avê bidime wan. Got ya siya got we uînu zel îyal însanê zarokê we hebin ez ê bibime peşdarê wan û alîkarê wan û ez ê xêra li we kim. Xwedî Teala got sê îbadetê mubarek, sê îbadetê mubarek. Eva gelî musulmana meha xêra ya û em gihana rojê dawî de rojiya me derê do bi rojî hat. Rojî herê musafirekî ezîz a. Çawa we pêşwaziya rojî kir bi îbadetê, xatir bikin, oxir bikin bi îbadetê. Xwedê Teala Ezze we Cel gunehê me efû bike, Xwedê Teala me bixe ji deriyê xêrê, Xwedê Teala me nexe ji deriyê xirakirinê û deriyê neavakirinê. Allahu Teala van desta bike mifta her deriyê xêrê. Amîn. Wa aqulu ma tesme'ûn we estagfirullaha lî we lekum. الحمد لله رب العالمين وافضل الصلاه واتم التسليم على من بعث رحمه للعالمين وعلى من يحمل يوم القيامه لواء الحمد يوم الدين شفيع المذنبين وقائد الغر المحجلين سماه الرحمن بطه الامين صلى الله عليك يا خير المرسلين وجزاك الله عنا جزاء كبيرا الى يوم الدين اللهم ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. يا ربي تفيرو جا جمعيت گنه تعفوك وتمشيار بك يا رب العالمين. يا ربي تحفظاما شاشيتي بك يا رب العالمين. أماتنا جماعتها يا ربي أمرو جينا تروجيا مجمع قبول بك أمي دعاك دعاي مجمع قبول بك. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد بر. دعاكم خدي تعالى إن شاء الله دعاي مو دعاي وقبول بك في ساعة بيروز. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك يا رب سميع قريب مجيب الدعوات. يا ربي تدري دعاء مرفك يا رب العالمين. تدعاء مو جماعتها ما مسلمانا قبول بك يا رب العالمين. يا ربي حاجتها ما بجيبينا يا ربي. رزقي ما فره بك يا ربي. رزقي ما جنة خدش فرهك يا رب العالمين. سوجو خطاي ما كيماني مستارك يا رب العالمين. يا ربي تقنه معفوك في مها رمضان يا ربي. يا ربي تمبقي هنا قالك رمضان يا رب العالمين. تروجيا مجمع قبول بك يا ربي. ديو بافي معفوك يا ربي. ستارة خلوك دروجيا قيامتي يا ربي. يا ربي ما مستايمة وشيخي ما وعالمي ما ايقوم خدي كرنا ايقوم شيرت كرنا يا ربي. ترتبا ومظن بك يا ربي. ما تفدى وجماعتها ما حشرا بيخنبرك عليه الصلاة والسلام. يا ربي في رجاء جمعي شي إنسان ديني وانهانا ديني وانسان وراك يا رب. چه انسان بزاروك وبأولاد زاروك صالح بدوا يا ربي. چه انسان رزقي وطنق رزقي وان بشينا يا ربي. چه انسان وندابوين توان درخي يا رب العالمين. چه انسان ريبرداين شاشبون توان هدايت بك تفقرنا يا ربي. قيزي ما خورتي ما يا ربي تواشاشنك يا رب العالمين. تجري ايمان ما محرومنك يا رب العالمين. يا ربي داوية كلمتها مجفي دنياهان السر ايمان بي يا رب العالمين. يا ربي كرب مرني سر مسفق بك يا ربي. تعربونا قربي قبر سر مراك يا ربي. كتنا صراطي مجي خلاصك يا ربي. هات كاروجا قيامتي مجي محافظك يا ربي. مجرح ما خو محجوبنك يا ربي. مجديتنا خو بيغمبري خو محجوبنك يا ربي. يا ربي في دعائي هاج ما قبول بك يا رب العالمين. طاعتها ما روجيا ما ذكر ما صلوات ما اجما قبول بك يا ربي. بسرچ عظيم نخي يا رب العالمين. يا ربي ثم نخي دجمني مسلمانا يا ربي. ثم بخي دجمني دجمني خو يا رب العالمين. يا ربي مو جماعتها ما مسلماني أهل إيمان إبراهيم خشكي ما تفدى ما بين حزورة بيخمبري خبروك سبي جآفا حوضي كوسري يا ربي. اجدسي حبيبي خو محمد مصطفى بدما. آمين آمين. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. أقيموا الصلاة.